Wel, mae'n batrwm bach yn lygad i. Wyt ti'n credu ni? Ie, mae wedi dilyn y patrwm yn dwi. Bod ni'n sôn gynnau am y spectrwm hynny, felly mae yna gyda ti geffylau sydd o bosib ar pen ucha'r spectrwm hynny sydd ar ffrynt mawr a sy'n symud yn fawr iawn, ond fi'n credu mae hi'n yn driw iawn i wytheipi yn dwi. Mae'n gwybod beth mae hi'n chwilio amdano. Y ceffyl hynny sy'n nghanol y ffordd o bosib. Ddim yn geffyl sydd yn rhy fawr, ddim yn geffyl sydd â dim asgwrn, ond geffyl sydd â gasgwrn, ond yn geffyl sydd â penllunio hefyd ac sydd â cefen cryf hefyd. Cefen cryf, oedd hwnna'n bwysig iddi fyd, ond mae popeth yn bonni hyd nawr yn lygad i. Fi'n tymlo bod hi'n edrych am rhywbeth sy'n yn bonni Cymraeg, ynddo fe. Mae'r adran A, ti'n bod ambell waith yn gallu mynd fel bob un o'r adrannau at tym bach at y ceffyl felly. Ond mae poni yn bwysig iddi hi, poni yw nhw, poni dylen nhw fod. A gyda y beirniau wedyn Sarah Heimer, byddwn ni'n dweud bod hi'n fenyw sydd yn deg iawn hefyd. Mae'n anodd iawn gwybod wedyn le mae'n mynd i fynd yn dweud, ti'n gwybod, oherwydd mae'n mynd i seilio'r ar y diwrnod, a bydd hi'n mynd am beth mae hi'n hoffi. A mae'n neud yn anodd wedyn i wybod lle mae'n mynd i fynd, yn wedi gyda'r dosbarth cyntaf, ond o weld y dosbarth cyntaf a'r ail dosbarth, ti'n gweld bod yna patrwm yn datblygu. Odi, ond plesio fi, ti'n modd i weld bod yna patrwm, ond fed os dim byd yn wath, yn trial dilyn na beirniad sy'n mynd am popeth yn dyfe. Na, bob parch i Mrs Heimer, mae wedi dywys 3 da fan hyn. Un lyged ni, Owen. Ie, wir. Poni, rhywbeth sy'n gryf, rhywbeth sy'n symud yn rhydd. Popeth dylen nhw fod. A Barbara'n dal i edrych yn graff o ochr y cylch, o'r cylch yr adronec. Barbara, sef partner Matthew, Barbara Green, yn un o'r stiwardiad yma yn y sioe frenhinol, ond yn taflu mwy o sylw at yr adran A erbyn hyn, oherwydd mae Eboles hi ar y brig. Ond ysgwn ni os fydd hi'n hawlio'r safle hynny hyd y diwedd. Dyma ni, Matthew Howells ar y brig. A ceffyl mae a'i partner, Barbara Green, wedi magu, rhywper a charisma. Ond mae'r beirniad, Mrs Heimer, mae still yn camu. Yn wir. All neb yn lacio o gwbl. Achos gall rhywbeth wneud y beirniad i feddwl, wi ddim yn siŵr na wy'n mynd i newid rhywbeth. Ie, wir. Ond mae hwn wedi bod yn ddosbarth mowr yn dywe. Mae wedi cael lot o gyffylau o'i blaen i feirniadu. Mae wedi bod yn swydd anodd iddi. Felly mi welson ni naw yn gadael y cylch i ddechrau. Oherwydd bod yna ormod o rif i sicrhau bod ni'n gallu cadw i'r amserlen. Ond ysgwn ni os fydd hi'n gofyn iddyn nhw wneud sioe unigol eto, neu a wy'n hapus yn ei beirniadaeth yn syliedig ar y sioe unigol wnaethon nhw yn gynharach. A dyma ni diwedd barni, dosbarth yr Ebolesi, neu adfarch blwydd yn yr adran A. A ni'n gweld... Wel, yn wir, Matthew Howells a'r perchennog wedyn, Barbara Green yn brasgamu trwy'r cylch. Ti'n gweld i yn y pink y stiward? Mae'n dod i gall un, ie. Dod i gall un. Y ceffyl holl bwysig sydd wedi ennill yw rhywper a charisma i'r teulu. Matthew a Barbara Green. And you can see then the Welsh Mountain Pony ring. Wel, tipyn o ddiwrnod i Barbara. Barbara'n stiwardio yn yr adranec, ond yn emosiynol iawn bod ei Eboles hi wedi mynd ar wobr gyntaf rhywper a charisma. O'n i'n gweld Barbara'n cadw golwg o'r ochrau trwy gydol y dosbarth. Cwtch Edwin a digon o ddagrefyd. Dyna beth yw'r emosiwn o ennill yn y sioe. Yn y sioe frenhinol yn dyfe. Oedden nhw wedi ennill o blaen, ti'n credu? Dwi ddim yn meddwl bod nhw wedi, ond nid ers sawl blwyddyn. Ond wir ti, oedd hi'n brasgamu gros y cylch yna, so ni'n gweld rhywun yn brasgamu cymaint. Ond rhywper a charisma, wrth gwrs. Eboles Blwydd.
Pwtwel Pageant y tad a Rwpera Chorus Girl yw'r gaseg mae'r Eboles hyn wedi dod mas o. Of RD and LA Bosawalan, and 6 of 95. O, di gweld i'n agos, mae'n Eboles bert yn dwi, fel wyt ti'n gweud, canolbwynt. Gallai weld pam am system ar wedi dywys hwn. Ie, mae wedi cadw at y teip yn dwi. Wedi mynd am geffil sydd yn Gymraeg iawn, a geffil sydd wedi bod yn symud yn naturiol. Dim gormod o'r penglin wrth gwrs, ond Matthew Howells o bosib yn emosiynol hefyd. Ti'n mynd disgwyl gweld heddwas yn emosiynol na wyt ti, ond mae'r wyn yn gweud cyfrolau hefyd. Yn drydydd, 1-3, Clewis Burton o Pentref Francesca. Yn bedwerydd, Dargail Bonnie Girl, Pentref E.G. Jeffries. Gwynedd A dyma ni, mae yna wyn, mae yna ddagre wedi bod wrth coroni yr Eboles Blwydd gorau yn y Sioe. Y flwyddyn hyn yn yr adran A, hynny yw Rwpera Charisma. Ac Charisma yw'r gair fyd Owen wedyn ni, mae wedi dangos digon trwy dosbarth hyn I ennill. So we'll be moving on now to Special 10. This will be the Robert Owens Friar Stud Memorial Award. This is for the best yearling in the Welsh Mounted Ponies. So obviously between classes 8 and 9. So we have the first and second, I believe the Swans class 8, and class 9 to compete for the Robert Owens Friar Stud Memorial Award for best yearling in the Welsh Mounted Ponies section.